Hola amigos de YouTube, hoy venimos a mostrarte otro video. Quiero mostrarte cómo remendar el aumento en una atarraya. Antes de remendar el paño de una atarraya, siempre hay que cerciorarnos de que de repente estemos en una fila de aumentos. Eso siempre hay que verificar, amigos. Bien, procedemos a unir este hilo con el nudo de empalme que les mostré en un video anterior. Denle una revisada. Atamos este otro extremo y ajustamos. Ahora tomamos este ojo que previamente lo hemos hecho correr. Ahora igualamos y hacemos el nudo y medio, el nudo con el que normalmente tejemos el paño de una atarraya. Ajustamos y nos queda ok. Ahora tomamos el ojo de arriba, igual hacemos el nudo y medio, tomamos dos hilos, ahora uno por el medio y ajustamos. Ahora tomamos el ojo de abajo, igualamos. Una vez igualado, agarramos con el dedo, con los dedos, y hacemos el nudo y medio. Ahora ajustamos. Ustedes se preguntarán por qué esto nos queda así. Recuerden que no debe sobrarnos ni un ojo, ni debe faltarnos un ojo. Esto significa de que aquí hubo un aumento. Y vamos a hacerlo. Aquí va a ir colgado, agarrado el aumento. Medimos y hacemos un nudo ciego justo aquí. Bien, ahora ajustamos y ahora le vamos a echar otro nudo para que de esta forma no se corra. Bien, y por último tomamos el ojo de abajo justo aquí, hacemos pasar la aguja y aquí empleamos el nudo que nos sirve para remendar la red. Un nudo ciego ahí. Y ahora otro nudo que sirve como seguro, de tal forma que el nudo del tejido original nos quede en el medio de los dos nudos. Ajustamos y ahora procedemos a cortar. Cortamos también esto. Recuerden, amigos, siempre remendar el paño de una atarraya con el hilo del mismo color. Y también, antes de remendar el paño de una atarraya, cerciorarnos siempre de que posiblemente estemos en una recta de aumentos, como es en este caso. Y por eso le hemos colocado el aumento. Bien, amigos, hasta aquí con este video tutorial. Nos vemos en otra ocasión. Chao.